ar yiwet taddart qqaren-as La Dent. La Dent, mačči tuɣmest, ah. C'est-à-dire La Dent, c'est LADENT. Dagi isem-is La Don, c'est LADON. Ttmektaɣ-d kan, anwa umi yenna ara baba-s deg uxxam, tuɣmest, ad k-tehwes. Parce que nekkni zik nejhel. Alors, nettdiranji imawlan-nneɣ, ma nhedder akk akken, ča, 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 ad ak-d-yini baba-k, tuɣmest! Anwa umi yenna ara baba-s tuɣmest? Donc, akka tettwalim, igezzem sya u sya, meɛna uɣalet-d, uɣalet-d, anda. Donc, akken i wen-d-nniɣ, tagi isem-is La Dent, nɛawen déjà La Dent, anwa umi yenna ara baba-s tuɣmest, ad k-tehwes, neɣ yemma-k ma tessefqaɛeḍ, theddreḍ aṭas, ad k-tini tuɣmest. Wagi i ddeɛwat-nneɣ nekkni, neɣ c'est une façon de dire belli tais-toi, tu parles trop, neɣ tu déranges, neɣ, voilà, tagi isem-is La Dent, La Dent-agi, mačči la dent, dɣa tuɣmest, LADENT, mais tagi isem-is La Dent, LADON. Voilà. Tagi d taddart, d tamecṭuḥt, isem-is La Dent, tesɛa l'église, comme d'habitude, akk tudrin dagi n Fransa sɛant akk les églises. Ad twalim teččur akk d icekkaren, les ordures i lqaɛa, tu vois, hna d warrac n lakul tura i d-ffɣen. Les passages piétons ulac. Ttwaliɣ ata yiwen dagi, yiwen dihin. Safi ur sɛin ara les passages piétons. Amek ad d-iniɣ tura, lxuf iẓerref ixxamen. Voilà, msakit, les barreaux n wuzzal, ayennat, quatrième étage, ixdem les barreaux uxxam-is. Lɛerḍ d ddjaj akk i sɛan. Voilà. Donc, aql-aɣ neffeɣ ciṭuḥ di La Dent, attan la mairie. Akken i wen-nniɣ dagi, kul un village yesɛa la mairie. Kul un village yesɛa la mairie-ines. U lemyur dagi, c'est des gens qui travaillent ailleurs. Par exemple, ṭṭbib, tafeḍ-d lmir, mi yettruḥ ixeddem ṭṭbib. Mbeɛd yesɛa 2 jours, 3 jours par semaine i la mairie, neɣ 2 jours, neɣ une journée. Même dans les grandes villes, ur d-qqareɣ ara Paris, parce que Paris, c'est autre chose. Des villes akka meqqren ciṭuḥ, ben, ad tafeḍ lmir, nekkni lmir-nneɣ, c'est un cardiologue. Yettruḥu ixeddem les radios-ines, a sidi, mais mbeɛd yettruḥu-d, yettɣima i la mairie 2 jours, yeqqar le courrier, yettrusubi lɣaci. Voilà, lmir, mais il fait sa fonction, il travaille ailleurs, ixeddem. Dagi diɣ les villages, kif kif, ad tafeḍ yiwen, c'est un fermier, c'est un fermier. Neɣ c'est un paysan, neɣ yettṛebbi iwtal, yettṛebbi imcac, neɣ yettṛebbi iqjan. D lmir, ma ḥwaǧen lḥaǧa, ttruḥun ar ɣur-s. Wacu ara ixeddem ccɣel-is, voilà. Donc, aql-aɣ neffeɣ-d di La Dent. Ad twalim lḥala dagi, ipucciḍen, tiqerɛatin n lbira i lqaɛa, ṭeggren akk lɣaci, win yeččan ad iḍegger lḥaǧa. Donc, wigi, safi, wigi d inselmen. Voilà, wigi yellan dagi ɣur-neɣ d inselmen, puisque ṭeggren akk, ad twalim iḥerwasen i lqaɛa, isaciyen. Bah, c'est une façon de parler, de critiquer. Ḍahra ula di ar mi d-leḥḥuɣ ar tura ma ufiɣ-d la sachet, la taqerɛet n lbira, la la canette. Rien. Ma bɣam ad ken-yawi nneḥ, ad wen-d-sskaneɣ akk lecɣal-agi bac ad ken-yawi nneḥ, ad tḥardem ciṭuḥ, ulamma ddewla ulac. Ulac d acu ara wen-ixdem, la lmir, la Ɛmer Buzwar, ad ttzuxxun kan. Ils peuvent rien faire, ur sɛin ara la déchetterie. D'ailleurs, tzemreḍ ad tjemɛeḍ ḍuman, taddart kamel ad tt-tnitwayeḍ, après ulac anda ara ten-terreḍ. Ad qqimen ad ttraḥen dinna. Safi, acu ara xedmeɣ? Ulac. Allah ɣaleb, on n'a pas, ulac l'État, ulac ayen. Ad twalim dagi uẓamen akk, yenɣa-ten Remḍan, bac deg yiḍ-agi ad ččen. C'est-à-dire la journée ur ččin ara, ad ččen deg yiḍ. Voilà, dagi kecmen akk lǧennet. Puisque la journée ur setten ara, donc ad kecmen akk lǧennet, bien sûr, parce que ur setten ara la journée. Neẓra belli ma ur tettetteḍ ara la journée, ad tettetteḍ deg yiḍ, ad tkecmeḍ lǧennet. Wa ma ad tt-id-yefk Rebbi akken, xlaṣ. Eh. La journée aṭas, deg yiḍ ad txedmeḍ. Am yilfan. Safi, ad nekkes. Ad nekkes la coquille-nni n lɛebd, ad nuɣal d ilfan. Neɣ ad nuɣal d les chauves-souris. Donc, aql-aɣ nleḥḥu, aql-aɣ newweḍ-d ar yiwet taddart nniḍen, la ma ẓriɣ isem-is tagi, ur d-ufiɣ ara taplakt-nni, neɣ tɛedda-yi, ur tt-walaɣ ara. Yiwet taddart tesɛa kra yexxamen, yerna d tabeddurat tagi, d tamecṭuḥt. Bon, isem-is akken tura, ilaq, ssneɣ s taddart-agi, ɛeddaɣ iḍelli. Donc, c'est Madame Mézières, Mézières en Gâtinais. Madame Mézières en Gâtinais, Mézières. Donc, aql-aɣ deg yiwet taddart qqaren-as Mézières. Tagi d tamurt ifellaḥen, d taddart ifellaḥen, sɛan akk les terrains. Sɛan centre-ville, salle polyvalente, i d-markin dihin, la mairie. Tu vois, c'est un village, un petit village, drus n yexxamen, meɛna sɛan. Bon, akka tettwalim dagi nekkni yekkat ugeffur, am kunwi dinna daɣ aql yekkat ugeffur. Donc, aql-i ffɣeɣ-d di Mézières-nni. Mézières, c'est juste un tout petit village. Tettwalim d azedgan, d amelḥan. Ulac tiqerɛatin n ccrab, ulac isaciyen, ulac, ur tesraḥayeḍ la les ordures, ahan yeččur d les champs, yeččur d les champs, ẓawayen ad afeqqus, ǧǧa-agi neɣ d nneɛma. Dɣa mi d-nuder nneɛma, akken teẓram, Jugurṭa, enfin, Masinisa, Cacnaq, neɣ akk presque les héros berbères, d tagi ixeddmen i iqerray-nsen, atta. Sekneɣ-awen-tt-id, iḍelli wen-tt-id-kkseɣ justement, nneɛma-agi. Donc, tecfam akk nneɛma. Nekkni wagi neqqar-as izlafen. Nettekkes-d akkagi, nzellef deg uxxam, ad nsett-iten. Bon, c'est pas bien, mais c'est pas bien i d-tekkseḍ parce que mačči d tamurt-nneɣ. Donc, nekkni ur nettruḥ ara Malesherbes, ur nettruḥ ara Puiseaux. Ad nruḥ akka, Beaune-la-Rolande, Bois Commun, Pithiviers, Beaune-la-Rolande. On y va. Ad nruḥ metwal Beaune-la-Rolande. Ttuɣ ur d-xdimeɣ ara GPS, wamma ad teẓrem bla GPS, d netta ara yi-orientin. Donc, GPS-agi, ma d-tiniḍ akka DS. Akka DS, netta ad k-yawin, ad s-tiniḍ, par exemple, ad d-aliɣ axxam n Ḥmed Aberkan, ad ten-yawi alamma d din, d GPS, d akka DS, d Kabyle Service, ad d-truḥ ddewla neɣ iǧadarmiyen, ad s-tiniḍ ad d-aliɣ Ḥmed Aberkan, ad t-id-awin, GPS kif kif. Ad s-tiniḍ anda yella flan, ad txedmeḍ l'adresse-ines, ad k-yawi alamma d tawwurt n uxxam-is. C'est un KDS. Qqaren-as dagi GPS. Kuni dinna Leqbayel, d nuni d GPS. Ma ttnadin ɣef wabɛaḍ, y a pas de problème. Ruḥ ɣer KDS, ad k-yawi. Dagi ma tettnadiḍ ɣef wabɛaḍ, ruḥ ɣer GPS, xdem l'adresse-is, ad k-yawi alamma d axxam-is. Donc, GPS, a wladi, dagi, i remplace KDS. Dinna tmurt-nneɣ nesɛa les KDS, dagi sɛan GPS. D acu n lemxilaf? Dinna KDS, c'est un être humain. Dagi GPS, c'est un objet. Voilà. Un GPS, c'est un objet. Sekneɣ-awen-id déjà amek iga. Un GPS, ad tmarkiḍ l'adresse. Ugad yellan dagi Fransa, ɛacen i Fransa, ssnen acu d GPS. Donc, nekkni ur nezmir ara nesɛa GPS puisque nesɛa les KDS. Ha-t-an. Acu tura ma, voilà, wagi, c'est un GPS, ccɣel portable, dɣa yettwaxdam. Ad txedmeḍ kan l'adresse, ad txedmeḍ ayennat, ad tjemmuɛ akamyun-agi ad d-iwet. Voilà, c'est bon. Oh, 200 à l'heure ad d-iwet ssiɛqa-agi. Voilà, donc, dinna nesɛa les KDS, les êtres humains. Dagi nesɛa les GPS, c'est un objet. Ad txedmeḍ l'adresse ad k-yawi. Ma dinna llan les KDS, les KDS-agi, ad s-tiniḍ Ḥmed Aberkan, anda yezdeɣ. Ad k-yini Ḥmed Aberkan, y a pas de problème, ad k-yawi, ad k-d-imel axxam-is, wa k-d-yini akk sserri-as, wa k-d-yini melmi d-itteffeɣ, melmi d-ikeččem. C'est un KDS, un KDS, ad k-d-yefk akk les renseignements. Tettnadiḍ abɛaḍ, ttnadin abɛaḍ ad t-zlun, y a pas de problème, ttruḥun ar les KDS. Ayɣer? Parce que dagi, c'est un objet, parce que tous les villages, toutes les rues, reliés au satellite, reliés au satellite, GPS, il est relié au satellite, ad tmarkiḍ un village, tu vois, par Ḥmed Aberkan, Beaune-la-Rolande-agi, 56 rue de Victor Hugo, par exemple, d GPS. C'est un objet relié au satellite. Mais yesɛa, c'est-à-dire wagi ḥerzen tudrin-nsen, xedmen les numéros deg yixxamen-nsen, xedmen les rues, kul village yesɛa la rue, yesɛa numéro la rue-ines, yesɛa isem la rue-nni. D acu dinna, llan les KDS sɛan kullec. Ḥmed Aberkan ur yesɛi ara numéro de la rue. Ur yesɛi ara. Donc, nɛedda-d Beaune-la-Rolande. Voilà. Aɣyul-agi di double parce que tiḥerṣ-iyi-d. Ruḥ, ruḥ ay aɛrab afuḥan, ruḥ, vas-y, vas-y. Vas-y. Ccmata ya. La sidi. Dagi d iderwicen au volant. Llan wiyaḍ ar d iderwicen. Donc aql-aɣ nɛedda-d di Beaune-la-Rolande. Ad nkemmel. Bon, c'est une Chambon. Pithiviers, bon, ça, je suis dans la bonne voie. Axaṭer ur cɛileɣ ara GPS, ɛeddaɣ-d iḍelli, ur cfiɣ ara mliḥ mliḥ, mais ça va quand même. Ata selkeɣ, ɛeddaɣ-d ṣṣbeḥ, pardon. Iḍelli ɛeddaɣ-d sya nniḍen, ass-agi ɛeddaɣ-d sya. Puisque dagi iberdan qwan. Xemmen akk i warraw-nsen ttawil. Voilà, même ma truḥeḍ à pied, atan ak xemmen-ak une petite piste, ad truḥeḍ à pied s leɛqel-ik, mačči am din ad telḥuḍ ad txezzireḍ ar deffir. C'est-à-dire ulac le goudron, ulac la, après targa. Le goudron après targa, c'est-à-dire xemmen kan i tkerrust, ur xemmen ara pour le piéton meskin, win ur nesɛi ara takerrust, neɣ yesɛa des vélos, neɣ, ala, xemmen kan win yesɛan takerrust, c'est-à-dire ttxemmimen kan i uburjwa, win izemren, win-nsen, voilà. Dagi ttxemmimen i umeɣbun, win ileḥḥun ɣef uḍar, i umɣar, i ugrud, i tmeṭṭut enceinte, i lɛebd ur nezmir ara, win ileḥḥun s tɛekkazt, win ileḥḥun s uceryul, ttxemmimen-asen akk. Xemmen-asen akk iberdan ansi ad tɛedday. Voilà, une route de campagne am tagi. Xedmen-as ttawil, xedmen-as quand même une petite piste, bac mi iruḥ-d ubeɛḍ à pied, iqqim ubeɛḍ en panne, lɛid, ça arrive. Yebɣa ad yazzel, ixemmem sport. Voilà. Hadi yečča-tt-id leḥcic, mais ẓẓayet. Bon, je roule un peu vite parce que ilaq ad awḍeɣ zik. Mačči vite, aql-i 110, ad sneqseɣ ciṭuḥ. Bon, voilà, 90, c'est bon. Lameɛna, akken i wen-d-nniɣ, dagi, bac ad truḥeḍ quelque part, tu n'as pas besoin ad tissineḍ amkan, ad tesɛiḍ GPS, ad truḥeḍ s GPS, am dinna i tmurt, ma bɣa ad truḥeḍ ɣer ubeɛḍ tudrin, ad tnadiḍ Ḥmed Aberkan, ad truḥeḍ ɣer KDS, ad s-tiniḍ ttnadiɣ Ḥmed Aberkan, netta ad k-id-yawin alamma d tawwurt n uxxam. D acu, nniɣ-awen-d dinna, c'est un être humain, dagi c'est un objet, dagi un GPS relié au satellite. Ayɣer? Parce que ixxamen akk sɛan numéro, sɛan ismawen akk iberdan. Ama d tavillage, ama d avilaj, ama d leɛzib, akken yebɣu yili, aql-aɣ di taddart-agi diɣen, tettwalim taddart-agi, acḥal imleḥ umkan-agi, un en bleu akk dihin, c'est un plaisir de voir ça. Voilà, acu d wagi tura? Coubertin Beaumont. Ala, Coubertin Beaumont. Voilà, taddart-agi, tamecṭuḥt. Non, aql-aɣ i Barville. Barville. Bon, nɛedda di Barville. Donc, llan les éoliennes, xeddmen yes l'électricité, di mačči les éoliennes. Xeddmen même des pompes d'eau, i tebḥirin-agi yes-sen, parce que l'électricité, ça remplace l'électricité, neɣ ça crée de l'électricité, bien sûr. Xeddmen l'énergie électrique yes. Mačči ala ttraǧuɣ nekkini Butefliqa melmi ay d-tefk trisiti ar taddart. Sɛiɣ Ǧerǧer ad s-xedmeɣ les éoliennes. Aḍu yezga yella dinna. Ad sɛuɣ trisiti s waḍu, ḥwaǧeɣ akk Ṛebbi yemma-twen dinna. Ḥwaǧeɣ akk Sidi Mḥemmed-nni-nwen, neɣ isem-is umkan-nni akk. Ajdar wagi atan ay yettess tibḥirt-is. Ẓer acu la fontaine-inna ad tzerriq alma qrib d abrid-agi. Allez, on y va. Bon, ad tzerriq ara nekkni normalement nesɛa zzher. C'est bon. Allez. Acu-ten itiyuten-inna? Aql-aɣ da deg yiwet taddart nniḍen, isem-is taddart-agi. Ma ẓriɣ isem-is. C'est un village d acebḥan, d amelḥan. Imi wen-d-qqareɣ akk les ordures, les sachets, la ula d lukan ad tettnadiḍ aẓru déjà, adɣaɣ bac ad tewteḍ aqjun, ma tufiḍ. Ad k-yečč uqjun, ma tufiḍ-d aẓru s usa ad tqaqreḍ. Mačči am nekkni, isi ad tqumceḍ kan akka ad teknuḍ, ad tini, ha, a yemma, ɛemmi Mḥend, d tarewla. D imuccen, tellement iẓra qwan, iɛewzen, innaden. Ur ẓriɣ d acu ad teknuḍ, ad ddmeḍ lḥaǧa i lqaɛa, de toute façon. Ma mačči d aẓru, d akurra, ma mačči d akurra, d asɣar, ma mačči, de toute façon, kullec yella i lqaɛa nekkni. Kullec. Tura, après, nerna-yas tiqraɛt n lbira, les canettes, qraɛt n ccrab, ickaren. Donc, azul akk fell-awen diɣen takit, puisque han ttkupi ciṭuḥ, parce que deg ubrid. Aql-aɣ nleḥḥu yiwet n tmurt qqaren-as Pithiviers. Bon, Pithiviers, acu yellan akk ɣef-s. Ah, dagi, ula dagi, ttruḥuɣ-as poids mort pour économiser du gasoil, zeɛma. Ur sɛiɣ ara walu. Ǧǧiɣ-as kan qqaren tawennaḍt, l'environnement. Voilà. Bon, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi d-ittabaɛen. Aql-aɣ newweḍ-d, hana tettbini la ville-nni. Ad tettwalim akka d les champs yellan dagi, c'est un plaisir de voir ça. Ugad ixeddmen akk tamurt-nsen, atan ẓẓan nneɛma, ur ugaden ara ad sen-tt-sserɣen, lukan d nekkni ad teẓẓaḍ meskin nneɛma, ad d-iɛeddi yiwen, ad s-imken igerru, neɣ ad s-imken ayen, ad iruḥ faillite pour rien du tout. Yeẓra belli d aɛebbuḍ-is ad t-yaɣen après, il y aura plus à manger. Voilà, mentalité arabe. Tazdayt n tsemra yesɛan, asmi d-lulen i tt-snegren. Après, ssenden-tt-id mi tt-kfan. Ǧefna-nni, ṛwan, felqen iɛebbaḍ-nsen. Après, ssenden-tt-id mi tt-kfan, ḍemɛen ad tt-id-ččaren. Akken i tḍerru yid-sen nekkni, wid itebɛen akka taɛerbubt-agi. Voilà, on est dans une autre ville, enfin, la rentrée, je sais pas ce que c'est tmurt-agi. C'est un village. Zone d'activité. Voilà. Voilà, kul akka centre commercial xedmen à la sortie d'une ville, asmi ama i tlemmast n la ville, ad s-xedmen un parc anda ad teggariḍ. Un parc gratuit, ad teggariḍ à l'aise, ulac, ur tettaweḍ ara taɛekkazt, neɣ akini, awi-d 5000 neɣ 10000 bac ad d-taɣeḍ apaki n ddexxan, neɣ bac ad d-taɣeḍ tabwaṭ n zzalamiṭ s 4 duru, ad txellṣeḍ 5000 le parc. Iruḥ tawet-as ad tekker. Donc, ad ken-ǧǧeɣ ihi, bon, azul. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi d-itebɛen Ḥmed Aberkan. Ar tameddit, ar tufat, ad nqeṣṣer cwiya, ad waliɣ tura ma nesɛa lweqt ad nexdem en direct, ad s-nessiwel i Mhenna. Akka ihi, akulli, Ɛmer Ḥama, Rabeḥ Berkan, Ǧaɛfer Uqasi,